Мин 1963 сыллаахха Түүлээх нэһилиэгиттэн вечерняя школа үөрэнэ диэн Бороҕоҥҥо киирбитим. Ол киирэн бараммын ото үлэлиир эрэ ыччаттар вечерняя школа үөрэнэллэр этэ оччотооҕуга. Инньэ гынан мин 17 саастаахпар оһоҕунна оттуллар үс улахан кирпииччэ оһохтоох пекарняҕа ученик пекарынан киирбитим. Онно наһаа үчүгэй дьоннору кытта үлэлээбитим. Бары ото эдэр ыччат иҥин элбэх этэ. Ону кытта Чинградскай Өлөксөй диэн старшайдаах этибит пекарь. Ол биһигини дьэ үөрэтэн такайан килиэп астыырга, тиэстэ мэһийэргэ үөрэммиппит. Оччолорго уоту иҥин туохтаан маннык тугунан биэрэллэр этэ. Бириэмэлээн. Инньэ гынан сорох симиэнэҕэ илиинэн тиэстэнимэһиллэр этэ. Оттон оһоҕо буоллаҕына маһынан оттуллар этэ. Үс кирпииччэ оһоҕу дьэ маһынан отто-отто ол чоҕун таһыдьа таһа-таһа ол оһохторго килиэби астаан Бороҕону уонна оттон наадыйар нэһилиэктэргэ хааччыйар этилэр. Оччолорго бу Ефросинья продавецтыыр этэ, аллаха тымныы, ол пекарня муннуга турар будкаҕа килиэби атыылыыр этэ. Оччолорго ыйаан эҥин оҥоһуллубат этэ, барыта маннык харах холааһынынан утталаан ол иһин барытын весовой килиэптэр буолаллар этэ ыйан ыйанан атыыланар чэ онну курдук ол чолорго оттон барыта ол дьиэҕэ ыарахан курдук этэ үлэлииргэ эдэр буоламмыт биһи ону олохто баардаҕа уурбат этибит наадыйбат этибит Былаан бэриллибитин дьэ наар былааны толорор инниттэн түүннэри күнүстэри симиэннин үлэлиир этибит. Чэ, мин итиннэ балтараа сыл үлэлээбитим. Онтон саҥа пекарня аһыллан онно кыратык үлэлэһэн иһэммин кэргэн тахсан декретный отпускаҕа барбытым. Чэ, оччолорго бииргэ үлэлээбиттэрим, наһаа үчүгэй дьоннор кытта үлэлээбитим. Черноградская Федора, ким Бобровская Лиза, Көстөкүүнүбэ Агапия, Сивцева Аня эҥин буолан наһаа эйэлээхтик үчүгэйдик үлэлээн сылдьыбыппыт пекарняҕа. Онтон мин кэргэн тахсан декреккэ баран бараммын, онтон да дьэ остулбайга көһөммүн бастаан ученик поварынан, онтон поварынан үргүлдьү пенсияҕа барыахпар диэри ордук үлэлээн Остуолбайга Чотауа наар былаан, пятилетка былаана, ыйдааҕы былаан, квартальный план, сыл аҥардааҕы былаан, сыллааҕы былаан туоларын иннигэр уонна хаачыстыба иннигэр үлэлиир этибит. Үлэ чааһын олох тутуһар, тутуһуннаран урут үлэлэтэллэр этэ. Хойутааһын иҥин диэн буолла, сэрэтии быыбар буолбутунан барааччы көҥүл сырытыннарбаттар этэ урут үлэ чааһа олох күүскэ тутуһуллар этэ. Наһаа үчүгэй дьоннору кытта үлэлээн ааспытын салайааччылар наһаа элбэх бэрэссэдээтэллэр үлэлээбиппит биһиги. Чэ, Сыроватскай Серафим Николаевич кэнники үлэлээбитэ. Оттон уонна сельполар, носполар диэн барыта маннык батарыйан элбэх дириэктэрдэр туохта үлэлээбиттэрэ. Мин аан бастаан үлэҕэ киирэрбэр Колодезинскай Баһылай Николаевич диэн носпо бэрэссэдээтэлигэр киирбитим. Онтон чэ салгыы элбэх туохтарга председателлэргэ салайааччыларга үлэлээбитим. Урукку кэмнэргэ хаачыстыбаны тутуһуу наһаа ирдэнэр этэ. Сотору-сотору хонтуруол, сотору-сотору бирбиэккэ, сотору-сотору эн категориян сөп түбэһэр дуо бу разрядка бу туохха диэнинэн үлэлээн кэлбиппит. Инньэ гынан урукку ас барыта хаачыстыбалаах, барыта үчүгэй буолар этэ. Билиҥҥигэ холоотоххо. Кимнээҕэр тыахпын баҕарабын, Дегтярева Прасковья Ивановна отдел кадрынан үлэлээбитэ. Хотуһова Евдокия Николаевна уһун кэмнэргэ Райсоюз солбуйар сирэй бэрэссэдээтэллэринэн үлэлээбиттэрэ. Наһаа элбэх үчүгэй дьоннору кытта үлэлээбиппиттэн наһаа үөрэбин уонна кинилэринэн киэн туттабын. Остулбайга буоллаҕына оттон Охлокова Мария Ивановна Чемизова Тамара Николаевна, Андрохова Евдокия, Нестерова Ирина, Кажаева Елена эҥин курдук итинник үчүгэй дьоннору кытта бииргэ үлэлээбитим. Сэбиэдиссэйдэринэн элбэх киһи үлэлээбитэ. Саамай уһуннук Кычкина Надежда Михайловна диэн уонна Көстөкүүнэп Баһылай Михайлович Уонна чонтомматтан быстах кэлэн үлэлээбиттэр элбэхтэр этэ. Барыларын бары наһаа урукку дьоннор үлэһиттэр, үлэҕэ ирдэбиллээхтэр буолар этилэр. Мин онон ото эргиэн тэрилтэтигэр уопсайа 38 сыл үлэлээбитим. Онтон кэнники пенсияҕа баран тэрилтэ ыһыллар иҥин буолан чааһынай бэйэм тэринэн эмиэ үлэлии сылдьыбытым кылгастык. 70 сааспар диэри. Онтон кырдьыы, доруобуйа арааһынай оҕурдукча олордоҕум дии. Кэнники оттон 12 сыл остулбайга үлэлээбитим поварынан. Уонна кэнники сүүрбэччэ сыл кондитерскай сыахха син уонча коллективи салайан маннык старшай кондитер повар буолан үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ бу продавеһынан уһун сылларга Кычкина Татьяна Семеновна үлэлээбитэ. Бурдук аһатыылааччынан уонна бу манна Злотникова Евдокия диэн чүөчэ Алдантан кэлэн биһигини кытта үлэлээбитэ. Элбэх дьоннору кытта оттон маннык аасыһан алтыһан үлэлээбиппит онно саамай оттон тутаах уонна опыттаах үлэһиппит Чемизова Тамара Николаевна этэ. Кини биһигини элбэххэ үөрэппитэ, такайбыта. Үлэлээбит сылларбын наһаа күндүтүк уонна наһаа үчүгэйдик саныыбын. Олох биһиргэммит тэрилтэтэ норуоту аһынан үөлэнэн наһаа үчүгэйдик хааччыйан олорбута. Ону билигин киһи барыта суохтуур буолуохтаах. Оннук хаачыстыбалаах, оннук үчүгэй аһынан билигин биһи ыччаттарбыт аһаабаттара, сиэбэттэрэ хомолтолоох диэн этэбин.